iti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Da Pepe, Fredo, ken Kulas. Dua laeng nga agbibiag da Pepe ken Lola Pasing. Maladaga pay laeng ni Pepe idi pimmusay iti aksidente dagiti nagannakna. Awan kaay-ayam ni Pepe. Nairana pay a nagnaedda iti lugar da Fredo ken Kulas. Pagbutbutngan dagiti dadduma nga ubbing da Fredo ken Kulas. Natangsitda ngamin kadagiti padada nga ubbing. Ket uray ni Pepe, tunggal makitada, kanayonda a katawaan. Iti maysa nga aldaw, ket Kulas! Daydiay ni Pepe, oh! Buybuyaannatayo nga agay-ayam ditoy playground. Ha? Ay wen, ni Pepe a mangit. Papanam, Kulas? Umayka. Pagsangitanta manen ni Pepe. Sige. Na. Pepe! Pepe mangit! Pepe mangit! Apay kadi a kastakayo? Saankayo met nga an-anoen a? Mangmangitka met ngamin. Agsangit daytan. Agsangiten. Saanak nga agsangit. Ha? Talaga? Saanka nga agsangit? Annay ko. Apay nga iduron-duronnak ngay? Agsangitkan a. Annay ko. Annay. Kayatmo pay? Annay ko. Agsangit daytan. Kunakon ket. Nauyongkayo. Awan met basolko kadakayo, a. Ngem apay a kaykayatda nga pagsangiten? Mangmangitka ngamin. Ay, panawanyo ni Pepe! Dakayo nga awan maaramidna! Ha? Ni Lola ni Pepe. Adda igemna nga atiddog a baot. Tumaraytan! Taray! Induron-durondak da Kulas ken Fredo, Lola. Dandaniak natumba idiay kadaratan. Ay na, apo, kunakto met ngamin kenka a saanka a mapmapan idiay playground no adda da Kulas ken Pedro. Natangsit a talaga dagidiay nga ubbing. Buybuyaek laeng met ida nga agay-ayam. Uray pay, apo. Basta addada, saanka a mapmapan, a? Wen, Lola. Liklikam laengen ida. Dayta ti rumbeng nga aramidem, apo, wen. Wen, Lola. Adu met dita ti mabalinmo a kaay-ayam. Kulas! Fredo! Ayanyo? Umaykayo man ditoy! Apay, Nanang? Itaykayo pay nga ay-ayaban ken ni Fredo. Nagsakiten ti karabukobko a mangpukpukkaw kadakayo. Agay-ayam pay laeng ni Fredo idiay playground. Inka ayaban. Mapankayo agpidot iti plastik nga ilakoyo. Awanen ti igatangtayo iti bagas. Kayatmi koma ti agay-ayam. Kayatyo ti matay iti bisin? Sige, agay-ayamkayo nga agmalmalem! No apay ngamin a rumbeng nga agpidotta iti plastik, Kulas? Marigrigat ngamin ti panagbiagtayo. Kastoy met koma kadakkel ti balaytayo. Ah, balay da Joyjoy daytoy. Baknangda ania? Naglawa ti arubayanda. Agay-ayam ni Joyjoy idiay uneg. Nagadu ti ay-ayamna. Saanta kadi a mabalin a makiay-ayam ken ni Joyjoy? Baknang laeng nga ubbing ti kaay-ayamna. Nagdungritka, saanka pay a nagdigdigos. Saannaka a kayat a kaay-ayam. Ha? Kulas! Umasidegen diay guardia! Ha? Pumanawtan! Amangan no paltogannata! Dakes ti mangpasakit iti pada a tao, Pepe, apo. Tandaanam dayta. Ngem apay ngay da Kulas ken Fredo, Lola? Tunggal makitadak, katkatawaandak. Kaykayatdak a pagsangiten. Idurondak pay. Ay. Naimbag nga aldawyo. Nay. Sinoka, apok? Isu ni Joyjoy, Lola. Balayda dayta dakkel a balay. Kaay-ayamko. Isu diay apoko ni Apo Mayor. Ay, kasano a nagayyemmo, Pepe? Immay ni Pepe idiay balaymi, Lola. Imbagak ken ni Lolok a no mabalin, makiay-ayamak kenkuana. Ket gapu ta nasingpet ni Pepe, pinalubosannak ni Lolok. Kasta kadi. Ken am-ammonaka ti lolo ni Joyjoy, Lola. Nasingpetka kano, ken managtulongka. Nangruna idi kabambannuagam. Umaykan, Joyjoy, agay-ayamtan. Lola, mabalin kadi a ditoy pay laeng ni Yaya? Awan ngamin ti kadkaduana idiay ruar. Ay, wen, apok. Ala, ayabam ta aginnistoriakami. Ay, bassit laeng ti napidotta a plastik. Sika ngamin, nagsadutka nga agpidot. Siak manen ti nakitamon. Sika ketdi a. Puro ay-ayam ti adda dita panunotmo. Ha? Fredo, asino diay kaay-ayam ni Pepe? Ha? Ni Joyjoy daydiay a. Ha? Apay nga agay-ayamda metten? Ha? Kunak man no saan a mabalin a makaay-ayam ni Joyjoy kadagiti marigrigat ken kadagiti nadudungrit nga ubbing. Apay ngay? Nakiay-ayam met ken ni Pepe. Joyjoy, binunagmo metten dagiti nagadu nga ay-ayammo ditoy balaymi. Saanko nga ay-ayam dagita. Dimo kadi makita a puro truck-truck ken sulda-suldado dagita? Ay, wen ania. Ay-ayammo dagita. Ha? Ket no umayakto pay inton bigat, ad-adunto manen ti itedko nga ay-ayam kenka. Joyjoy, apay a nagsingpetka kaniak? Kunada a saanka kano a mabalin a makiay-ayam kadagiti marigrigat nga ubbing a kas kaniak. Kuna ni Lolok, saanak kano nga agpilpili iti pakiay-ayamak. Dagiti kano laeng natatangsit nga ubbing ti diak pakiay-ayaman, Pepe. Nakasukatka met, Lola. Saan met nga aldaw ti simba ita? Kasaritanak kano ni Apo Mayor, apo. Ha? Adda kadi basolyo kenkuana, Lola? Siak gayam diay nabayagen a birbirokenna. Ammom ngamin idi kabanbannuagak, maysaak kadagiti mangtultulong kadagiti marigrigat. Ket maysa dagiti dadakkelna a natulongak idi. Ah, kasta kadi, Lola? Wen, apok. Isu a no nasayaatka iti padam a tao, addanto latta supapakna. Isu a sika, Pepe, apok, saanka latta a mauma a mangipakita iti nasayaat iti padam a tao. Rummuarkayo ita, ket mapankayo agpidot iti adu a plastik. Nangngegmo, Kulas? Sika ketdi a ti rumbeng nga makangngeg. Duakayo a pangibagbagaak. Apay nga agpinnatudonkayo? Intan, Kulas. Aldawen. Wen, Fredo. Ha? Balay da Pepe dayta ar-aramidenda. Ay, wen. Nanang. Oh. Apay? Kitaem, o, Nanang. Ne. Ar-aramidenda met dayta balay da Pepe. Pangalaanda ngay koma ti kuartada a pagpaaramidda iti balayda. Ket baketen ken nakapsuten ni lolana. Ken nakitami, Nanang. Makiay-ayam ni Joyjoy ken ni Pepe. Ha? Ti apoko ti mayor, makiay-ayam ken ni Pepe? Wen, Nanang, pudno dayta. Naa. Ha? Damagakto man no apay nga agpapaaramidda iti balay ken no nangalaanda iti kuartada. Joyjoy, adu manen ti intedmo nga ay-ayamko. Saanen nga umanay ditoy balaymi. Dika madanagan, Pepe. Dumakkelto ti balayyo no malpas a maaramid. Joyjoy, apay a nagpaaramid ni Lolom iti balaymi? Kuna ngamin ni Lolok a managtulong ni Lolam idi. Isu a tultulonganmi met ita. Dayta met laeng ti imbaga ni Lola kaniak. O sige ngarud, agay-ayamta pay. Joyjoy, mabalin kadi nga ikkak da Kulas ken Fredo iti ay-ayamda? Ha? Dagidiay ubbing a nasusukir? Natangsit kano dagidiay nga ubbing, kuna ni Lolok. Pudno, ngem kaasida met, awan ay-ayamda. Dagidiayda man, oh. Ha? Nakatan-awda kadata nga agay-ayam? Kasla umap-apalda? Awan ngamin ay-ayamda. Sika, no kayatmo ida nga ikkan iti ay-ayamda? Sabagay, kuna ni Lolok a dakes kano ti agim-imot. Fredo, nagadu ti ay-ayam ni Pepe. Wen ngarud, nagpipintas nga ay-ayam. Adda pay trentrenna. Ha? Kulas! Nakita data. Ha? Ket umasidegdan ditoy ayanta. Ha? Tumaraytan! Fredo! Kulas! Dikay pumanaw! Ha? Pepe? Kayatyo kadi ti ay-ayam? Wen a. Ikkannakami kadi, Pepe? Wen, ikkankayo. Umaykayo, ta agpilikayo iti ay-ayam a kayatyo. Intan, Kulas! Nagmayat daytoy robot-robotko. Daytoy tren-tren ti paboritok. Nangalaanyo kadagita nga ay-ayamyo? Ah? Nana? Saanyon nga ilemmeng, ta nakitakon. Baro dagita nga ay-ayamyo, a. Ken nangina dagita? Nangalaanyo? Nangalaanyo, kunak! Ibagam ngamin a, Fredo. Inted ni Pepe, Nanang. Ni Pepe? Ne, pangalaanna koma iti igatangna iti kasta kangina nga ay-ayam? Saanmi nga ammo, basta inted ni Pepe. Pangalaanda ngay koma iti kuartada nga aglola? Kuna ni Pepe, no nasingpetkami kano, ken saankami nga agtangtangsit, kayatnakami a kaay-ayam. Ngem, nasukirkami ken pasangitanmi dagiti padami nga ubbing. Saandakaminton nga ikkan ti ay-ayam. Kasta kadi? Isu a manipud ita, Nanang, agsingsingpetkamin. Saanmin a pasangiten ni Pepe. Wen, Nanang, saankamin nga agwalwalwal. Nasayaat no kasta. Ken tapno saannakamin a kanayon nga ung-ungtan, agsingsingpetkamin, Nanang. Nasayaat. Ket sapay la koma ta agnanayonkayon a kasta. Naimbag a bigatmo, Nana. Kasta met kenka, Paseng. Immayak, Nana, ta masdaawak. Kellaat met a naipatarimaanyo daytoy balayyo ken ni Pepe. Limmawa ken pimmintas. Kasta met ti saludsod dagiti dadduma. Ket maysa laeng ti sungbatko. Daytoy ket gapuanan ti kinasayaatko iti padak a tao. Tinulongak dagiti dadakkel ni Apo Mayor idi panawen nga agrigrigatda. Isu nga ita, tultulongannakami met nga aglola ni Apo Mayor. Kasta kadi, Nana? Ala, umunegka, Paseng, tapno makitam ti uneg ti balaymi ken ni Pepe. Mabalin kadi? Ay, wen a. Mabalin, Pasing. O ania, naragsakkayo kadi met la nga agay-ayam? Fred, Kulas ken Pepe? Wen, Joyjoy. Naragragsak ti agay-ayam no adutayo. Agyamankami, Joyjoy. Ta inikkannakami iti ad-adu nga ay-ayam. Basta saankayon nga agtangtangsit, a? Wen, saanen. Agyamankami kadagiti ay-ayam nga it-itedmo, Joyjoy. O sige, ituloytayon ti agay-ayam. Sipud idin, ubbing, nagbaliwen da Kulas ken Fredo. Ket sipud idin, naglalangendan a naragsak kada Joyjoy ken Pepe, dagiti dua nga ubbing a nasisingpet nga isuda ti nangimpluensia kada Fredo ken Kulas nga agbalin a nasingpet. Kanayon met nga ipalagip ti lola ni Pepe a saanda koma a maum-uma nga agaramid iti nasayaat kadagiti padada nga ubbing. Ta dayta nga aramid wenno kababalin ti maysa nga ubing ket adda kasukatna a pagimbaganda. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.